Kubor nagaslem jong unongsan hima. Hadian bau Presiden ke Meghalaya Pradesh Congress Committee Ubak Vincent H. Pala, ulapan bena balak liap lamano ya ke Sokyong Block Congress Committee. Hadian bau ba HDR Lingdo, ulalet ban penyasok no yala di bat kaseng UDP. Ya kanila pensngau do ad hoc Presiden ke Sokyong ubak Badan Bor Maulong, hakilat patai kubor, hasilong press club hakahinyau terek ujeliu arajar arpoar. Ki nong yalam basipor jong kaseng Kongres, ki athu ba ka jing e no jong uba HDR Lingdo, kalong ka jing sha e khun swet basipor. Henry na kaliang ka jong ki, ken treshitom ban penmi da uwei pat u kertong, u ban yakhun na kaseng. U Presiden basipor ka Sokyong Block Congress uba Badan Bor Maulong, un penyat yaki kam kalba ompat la bantung yaka komiti bapura. Na kaliang uba Badan Bor Maulong, ula kubur bagi nong yalam ka MPCC ki khliap lama ya ka Kongres Hasok Yong Block Congress Committee. Henry da ka jengkerpat jong kinong trei kaseng na ka MPCC ban pen imbiang ya ka Sok Yong Block Congress Committee. Kumta kilathong ya ka kenhuan ka ban pet sipor. Ula ya thuru baka Block Congress Committee Hasok Yong kanlum ya ka jingelang ka bahe ha ka arpau santre ujeleu arhajar arpauar Hasnong Mau Maram East Khasi Hills District banjit ya kinong kit Kambapura. Nakaliang uba Richard Thaba unong trei Bashir Hem jong kaseng Kongres. Ulay athu bawat lada uba HDR Lingdo umdan shu ha kaseng Kongres. Henry kaseng kala perkhat lepa ya ukertong ban yakhun ha ke election arhajar arpaulai. Kani kadai kajing permena ya baru ki unit ki circle jong Sokyong constituency bat ke MPCC kala dissolve no ya ka Sokyong Block Committee kumjuru ya ki circle jong ki benta ke MPCC kala thung no yang aku bu presiden acting president kat kum ka orda bat ka mat ka ba kada ba MPCC kala dissolve ya kinong kitkam keberem kumba latim lengba ki kubur ba HDR lindo uladon ke jingtu benrum no syaki UDP bat halor kata kisaki ki bebiang ke MPCC ke lekot yanga lemba ki perlok ki jonga bat ki kinhun ki jongi ila beliau jumut nomor nakaliang jongi ila dat project upaya we kandidate te kumta hadir ke jing ya selok ke MPCC ke thungno yang aku ad hoc presiden haka sa undriu araja afwa te hadir ke jing thung MPCC yang aku presiden kum ad hoc presiden min kamiet nila penlong wi jing elang apa mau maram nila thung ru ya ke we ka ad hoc committee dekat berperkat nyisim ya karai benkhot ya circle ki unit ki berem bat ke kongres bat kini kita ke kongres halor kata nilarai benkhot ya ki ha ka meeting ke banlong ha ka arsan trik ndriu arja ar Sokyong Mamoram ha ka pos pebuje mustan te kumta la karpa ya baro ki presiden sekretari jong ki circle ki badan ha kasapho tamni duna kinyawan khnang namar ha kate kesni yin sim ya ka ningkong banjit suwa ya kinong kitkam hapok kasnong Sokyong Block Congress Committee nang ba injo ya kajing penskan na ke MPCC lengba district hadian kajing penskan yin saja no syakmat ban penyar ya ki unit bat ki circle dia tuan ya keren nang kuat itu sudah bang adai wei ni presiden yang kasar ke area apa kesayang Block Kongres bang adai ya kala pun sang pusat senama lengkap berbasis dia kumukutang dan masuk lengak masuk kentit hadian mengalih asau Bapak SDR ulah dari pensiun sekali UDP. Tengi kumki nangkit kam jangka kongres Block Kongres kam tam kum presiden jangka sarkir saya
ngimdan gajing tip kata ngi bang ngi asal wala kalian jong pa istiar wala barang ko sekali UDP ni adap de gajing asal lo nomor kata dan gajing asal pa dom patka jong perkat jong kum nangin le mangilalang dok long senama ka kongres la arpusan senam kendir ni asal ba ka istiar wa ka ngila so dula ngila so jenjang kunang kan ngimnang su kat kuno naro ngai penban ngang su scam ba don way bansa iron kondidit ta ngila so kumen halor ka ba ulang ko kendir tang dan jutim rengle kran wa don way pada ba bansa iron ban la ka kongres di datang tap ke jing so kumen ka bakrawa kalian jing kum ki nokit kam jong ka blok kongres ngilong kinong trikam kinong kitam ki belakam slam ba ka kongres kemudian ke jing kermen ba akan apply ba ta bansa iron terus hi ke jing job mal na po sinang dingin ka jakar bangang ngadi pe kamat paro ni idan apa ka kongres ngilalong dok long senam na po kongres kermen ba ni bansa wan hadir untuk ka jing job dan kermen ba ra katam kapamenta di sekali yo kan tersyai tene jangan oh ya kisnem ki paladam hanan kisnem ara ka lai terter ngal de way nek kam hakapati kongres kata ka soyong malabat ku yud jelas ketri jo ke yud kongres hapo soyong bat hadin kata haus nem ara kan rai kala pelong le nga bagan resign no bagan ikam no yak tiga kam kamalabat ku jerar setri jo ke yud kongres ha soyong te kene ka ba pelong nga kalong hadin ba kadon sing ama ban patai daw ki imo ko pelong ya berisan tu ko tele si ko bantit ki hak election na kidon hi ba pelong ya ki barung bari ki bami tele jona sim ba kade daw jong kajing bam just jumut hak ding kiro yalam jong ka parti hak tu ko sai sim pat ko kalong mata ngi ba lemba ka ni kapor bam ta kumba ya ka BCC haso yong kila di soft na tele jongi ba tu kini ro ba hadin ngai kenduk lang bat dakwe ki jumut ngai rai lang ban sim ban pet mai bang bat ban pet ki bang ya ke bak bisi ki kam ki bak bisi kane tre khmat hani so yong kesi tene ke jangaru ya matahi ngakloi ban ya trelang bat ban peniso sia ke bisi hapo so yong blok nang ban klaim ya ki tikram laba kandidat jungi ubani sasei hak ni ke dikjon aja kulai tene ke jangan ngani ai kintian berkeren kapor ke sabatai kan sabatai ya ke ban ni khmat nya ke sinjam ki bangin sim ni khmat untuk bishim baga ni jangkat ba shdia ga dikjon kulai pi ya kata ke jing temu jing bru tang ma bentuk jing set kelal kala la se kala belong kata ke jing set kelal ini mi kata tipe kata ni kerman be ngi im ngi along dak long selama apa kongres arpusan senem nyimla ni bangin ni teriak na kongres gilaiwan bani keren hadian baba istial lo amino gila dan armur lain ngot ki bawan bani kendu yang ni kinong kitkam jong ka blok kongres re ngimpat la ke ban rajin di bab we ban wan kata ngin da bisa ya kalau bangin scam chua ya kita dekat jong ka parti jong ka blok kongres berhenti menon ba kongres kan wan biang kan sim biang kan bat biang so yo konstitusi ami habi ban ya tri sistem ya kata ban penting kenati kata nang ban kasra kata kakam jong put ba ngai ka lo ka jing tri sistem jong ngi kinong kitkam jong ka parti Baras kata ngejuela kongres baki UDP. Ni kata ngejuela. Teman tay kata ngintik ni senang pay kaya kapor kamuan. Ki pediang na ki hun na mi kata kesawaki. Nak kalian ngi tu kamu abal ami ni abal se bangin wat tu. Terus kendir ni ya snow. Malah yang istiar unlek cakai UDP terus ngomong akta. Ngi bakar kom yaram kambiang. Kata ke ibro kicat telurna. Ini dikakin ki lempung dari gunung yaram bembiang kasyong kadi katahi papen ka jing ka chong ginong alam alor ka jing plot jing klan jong ka parti Ombar ngaku mu presiden jong sakir ngamdun jing TBA kata andre bara te kimlai we angut gidan we alam jong ka blok kata kan tup begin jit presiden mata kibat tu bikin kam tahap kum ka studio jong ka jinjit makit kam bidai ka parti komiti lain tak kur komiti ya kata ka komiti ka sabatai la klong ban benar ni
Ikataka komiti.